nazo pvanu ridje rizifanye. Wanyawe wengi walawa, rabaki pvale wami ne commission. Wami Mohamed Shamil Masondi komba wandzo ndraja onana pvanu mkubali munipve dhwamana ya ishikao shindraja she dzivani sha shindzuwani. Amina. Twali zintrongo, zitaabu zilo Ndzuwani, zifikiri, mashwara ya lazimu riyafanye, o riyatowe, tarishinde ribuzudze izi hali mbovu zilo harumwa intsi yatru, harumwa ishisiwa sha Ndzuwani. Amin. Zahanda rakubaliana pvanu, de halo mba rike shintru shimoja wasi wa Ndzuwani. I Ndzuwani yontsi pia ika pvanu leo, ika pvanu wa Nyumakele, wa Domoni, wa Zibambao, wa Wani, wa Mtsamdu, wa Bandrani, wa Sima, wa Moya, pia rika pvanu riparana pvanu. Wengi walawa leo ribaki pvanu wasi, rabaki pvanu de commission. Rafikana mba ridje rihetsi shikao sha hudja rifikiri zi hazi ya lazimu rizifanye. Ile pare tsungu ya ikoma, Mwezi Mungu atsodjaaliya rifunge fetre ne zidwa ritsozifanya katozi ke makubuli, inshallah taala. Itsungu ya ikoma ridje ronana, rangaliye zi hazi razifanya namna ritsoshindo randise mbele. Pvapvo zo nakotsaha pvanu raziya pvanu nidje niufereshiya na rifereshe wanya Ndzuwani walo Ndzuwani, riferesheyana na Ndzuwani pia raka pvanu na rilo pvanu na wakotsaha wadje pvanu kaparaja. Sababu nyengi komba kila mtru akana zelezo. Riferesheyana pvo rashinda rafanya rangu asubuhi rahadisi, rashinda rapara mwishiliana wo. Na hu miezi dwe pvo mba de halo mbe suku zijao, mezi ijao, ke pvamoja, ridje ripare dalao djema la ishisiwa shatru, pare dalao djema la intsi yatru, ridje dalao lisoparwa na udjema la Ndzuwani, lilo dalao djema la intsi yontsi pia, inshallah taala. Wassalamu alaikum. Tsofanyiwa déclaration officielle ritsoetowa baada ya monano unu, be pvale halo makabla ulagana rakotsaha ridje ribuwajidze, ripvelishe sanamwe Ndzuwani, mba de halo ruonana, rafikana, rikubaliana kwenda usoni, usaidiye Ndzuwani, uhimiliye Ndzuwani, tarifuzu, inshallah taala. Ngwamba nini barua, de rupveleshedza, bwana Azali Assoumani, adjwamba Wandzuwani ndo wanini pvanu pvamoja, wasikana mihono, risumdjiliya ho, inshallah. Risumdjiliya. Azali nalawe! Nalawe! Azali nalawe! Nalawe! Nazo pvanu ridje rizifanye. Wanyawe wengi walawa, rabaki pvale wami ne commission. Wami Mohamed Shamil Masondi komba wandzo ndraja onana pvanu mkubali munipve dhwamana ya ishikao shindraja she dzivani sha shindzuwani. Amina. Twali zintrongo, zitaabu zilo Ndzuwani, zifikiri, mashwara ya lazimu riyafanye, o riyatowe, tarishinde ribuzudze izi hali mbovu zilo harumwa intsi yatru, harumwa ishisiwa sha Ndzuwani. Amin. Zahanda rakubaliana pvanu, de halo mba rike shintru shimoja wasi wa Ndzuwani. I Ndzuwani yontsi pia ika pvanu leo, ika pvanu wa Nyumakele, wa Domoni, wa Zibambao, wa Wani, wa Mtsamdu, wa Bandrani, wa Sima, wa Moya, pia rika pvanu riparana pvanu. Wengi walawa leo ribaki pvanu wasi, rabaki pvanu de commission. Rafikana mba ridje rihetsi shikao sha hudja rifikiri zi hazi ya lazimu rizifanye. Ile pare tsungu ya ikoma, Mwezi Mungu atsodjaaliya rifunge fetre ne zidwa ritsozifanya katozi ke makubuli, inshallah taala. Itsungu ya ikoma ridje ronana, rangaliye zi hazi razifanya namna ritsoshindo randise mbele. Pvapvo zo nakotsaha pvanu raziya pvanu nidje niufereshiya na rifereshe wanya Ndzuwani walo Ndzuwani, riferesheyana na Ndzuwani pia raka pvanu na rilo pvanu na wakotsaha wadje pvanu kaparaja. Sababu nyengi komba kila mtru akana zelezo. Riferesheyana pvo rashinda rafanya rangu asubuhi rahadisi, rashinda rapara mwishiliana wo. Na hu miezi dwe pvo mba de halo mbe suku zijao, mezi ijao, ke pvamoja, ridje ripare dalao djema la ishisiwa shatru, pare dalao djema la intsi yatru, ridje dalao lisoparwa na udjema la Ndzuwani, lilo dalao djema la intsi yontsi pia, inshallah taala. Wassalamu alaikum. Tsofanyiwa déclaration officielle ritsoetowa baada ya monano unu, be pvale halo makabla ulagana rakotsaha ridje ribuwajidze, ripvelishe sanamwe Ndzuwani, mba de halo ruonana, rafikana, rikubaliana kwenda usoni, usaidiye Ndzuwani, uhimiliye Ndzuwani, tarifuzu, inshallah taala. Rongo amba nini barua, de rundoleshedza, bwana Azali Assoumani, adjo amba Wandzuwani ndo wanini pvanu pvamoja, wasikana mihono, risumdjiliya ho, inshallah. Simdjiliya. Azali nalawe! Nalawe! Azali nalawe! Nalawe!